amboda, yo Allah mabua amboda, keparui Allah maloyo, rasonyo kamu tak pulo, de udah indah menenggang, ambo ko duduk di balakang. Basabat di asa mantaro, beko pindahlah kamu ko, aku turun kurang di jalan, kasese udah pindahkan, bukan udah ndak menenggang, di sese sadang baura. Lah tak guncang badan ambo, lah tak lantung suok kida, de udah indah taraso, lari oto kancang bana. Nggak ada kancang lagi. Apa yang indah duda telantuang lah tak lambung badan denai, dak babusa sampai duduk, lari oto udah kirai, lah jaleh jalannya buru. Usah supir adia salahkan, aku oto Allah di papa, aku lubang lah dihindarkan, lari hanya ampe puluh, mungkinlah alasan saja, adik anak pindah kamu ko. Ih, udah kolai. Mengadia. Ah, manga, siapa nomor saya? Yo Allah pani yang amboda, yo Allah mabua amboda, keparui Allah maloyo, rasonyo kamu tak pulo, de udah indah menenggang, ambo ko duduk di balakang. Basabat di asa mantaro, beko pindahlah kamu ko, aku turun kurang di jalan, kasese udah pindahkan, bukan udah ndak menenggang, di sese sadang baura. Lah tak guncang badan ambo, lah tak lantung suok kida, de udah indah taraso, lari oto kancang bana. Malo kancang dia apa? Apa yang indah duda telantuang lah tak lambung badan denai, dak babusa sampai duduk, lari oto udah kirai, lah jaleh jalannya buru. Usah supir adia salahkan, aku oto Allah di papa, aku lubang lah dihindarkan, lari hanya ampe puluh, mungkinlah alasan saja, adik anak pindah kamu ko. Ih, udah kolai. Mengadia. Ah, manga, siapa nomor saya? Lah tak guncang badan ambo, lah tak lantung suok kida, de udah indah taraso, lari oto kancang bana. Malo kancang dia apa? Apa indah duda pula sampo wah. Lah tak lambung badan denai, dak babusa sampai duduk, lari oto udah kirai, lah jaleh jalannya buru. Usah supir adia salahkan, aku oto Allah di papa, aku lubang lah dihindarkan, lari hanya ampe puluh, mungkinlah alasan saja, adik anak pindah kamu ko. Tengah sopirnya dapat. Patut dia. Dimati gak dia? Mengapa tunjukannya? Ya suka-suka udah lah. Celung udah mah. Tahu saya dia mah.